challenge panopa kuti ineyo mai kwanga kokha ndikwambenga ndime kuti inkhope yanga ndinda kuti musikagundika koma ndakorere okhazasikana ngati iweyo zona zimene ndimangosusumira mu magroup umo kuma kwamentiku ndimangong'ayiza ari kumandeko ndana rumeja kubaka kwambe ndindana ngati challenge kuti dai ne abamene ndikuchallenge kumalo meja kubaka kuti ndani mama ndoiba basi mama ndokuda basi ora kandi weya ngabila kupasika kumutu koma mama meja bakho kuda basi ndosika khaba gundi kumane zoti mama meja utani ndana ngati challenge koma zine mungadziwa sikana mayakude mukuyakula muzikangana meja misikana nzanu manivele sulu ndikumpakira kuti jare mubhake pene na model ayi zina model osawandipaka ndizina chiwanda ngati limene manivele zanu zili magale mwa amuna koma mfuna amuna au munthu okuti sangapange zimene zozo sopanga zimene ziyamakhala amuna zisilu zokha zimene zimapanga zimene zicha muna kaso mukuzema fika nthawi nake niyo kuti chikondi kugwa chikondi niyo kubalika naye mamuna akati tapanga nye iwe la kupangadi akati tapanga chu iwe kupangadi osati maza kupanga chipongwe imafika na imejaya amene mukudziwa chikondi cheniye munthu ndikuvomereza zimakale mwa amuna otu zinthu zathu koma mwina umunthu nayo ziseka zako leloli ziseka zako one ine ndibe nthawi yoseka faka ifesa pangapo zibwana ndibe nthawi yoseka manimvesesa ndipo kumagundika ndi kumeneko gundi komasa iwe amene singapangepo we ukuona zako yalusidwa apapa ndikulangizana kaya kwa chikondi cha mtundu wanji kaya kudyeza kudyisa satani koma akamakusa kuti panga mwakuti ine ndifana ndione wakuti osayelekeza mistake imeneyo osayelekeza amuna ndoyipa mapeza kuti mwina makefeti wasiye fe chakhalidwe yawo koma iwo akapita mtima ano kuwawidwa kuti atasiyanji anasafa aziti iyalusa ne chonde be careful woni ngende kupereka mama jana nkhani mena ndiyankhile nimeona comment mwina kumbali ya zina zeti zijani kama tijani zomvesera izizeti mwina di mwakuti mthoke yankulu komano unkhana na meja kwando kuda imusimngani kusisa ngani mene ndalusanayo na ndikalowa nayo imene yo line ndipo ndikayitokolera ndindana makhani malo abwino oyera mbeya mena ndi ndani ati challenge nimpasa ndrama lero ndingona ndrama ndidibe komano ndindani lindano laka mhoya mbe kabila kumabasi mpaka kumutu kwa mama mina jawa ndi mama mina jawa basi linda sibasa mwauna mwaufila ndusuka kumela baba chipani changa ndachivaliratu khani meyo khane sinagwena yetu ndalayitu mandi yankhula ate umaneko kotere kokuda kora ino komanso simo wife sizodandaula zimene zozo ukukhapa pressure kwambiri wamva sama yanga amene ndi Facebook imayiwala iyi 2 days nkhani magoma 2 days makhala yapita nde usagoma yanga usikangati nazo zojancha uzingwanga nayi wala okha amayiwala na Malawi awa usama yanga kamozi kwasangati nkambiri mbiri ena nduko mavideo omwe makhana busy makwano kuyione yaka 17 ena ano omatu kwa makomenti kwa mazo mukasiwa chochita zikakuvuta nimakhamu kuyiplayer ukumayonera amarazanga koma mwadzuka bwa